Hola a todos, soy Crack en un video de hacer un slime. Hoy vamos a hacer un slime porque yo no tengo tanto si quiero hacer uno, así que los ingredientes son un bol y una cuchara. Acá está yo porque yo ya hice unos slimes. Vamos a hacer un flash slime, así que vamos a usar espuma de afeitar, acrílico o pintura, acrílico y plasticola, así que vamos a comenzar y rápido. Y antes me falta el ace. Ahí está. Nosotros vamos a usar ace normalito porque Ariel no encontraba y Tidy tampoco, pero se puede hacer con Ariel y Tidy. Por acá, ahí está. Así que los dos tienen que ser normales, así que vamos a comenzar. Espero que se está acá. Vamos a echarla con la... Mucha. Esto va a querer quedar todo el día. Fluffy slime. Es que siempre me olvido. No tanto. Revolvemos. Revolvemos. Ahora acrílico lila. Quiero que eche mucho. Mi hermano no tiene que ver porque me hincha las bolas. O sea, me molesta mucho. Tengo que parar esto, mi hermano no, porque se está bañando y necesito que no me vea. Por eso, no sé, por eso sí, decir que cuando entro me veo, así que necesito que me vean bien. Y me recuento que no quede nada blanco. Ahora el ace. A ver, ahora ponemos el ace. Un poquito en la tacita esa chiquitita, como en la tapita. Poquito a poquito para que no les haga un fail total. Porque si les sale un fail total lo suben a YouTube. Bueno, vamos a poner más detergente. Siempre poquito a poquito. Yo hice un video, no lo pude subir a YouTube porque mi hermano me interrumpió. Así que si hay unos videos de slime que no subí, pues que les había prometido, pues lo subí por mí. Yo ahora pensaba, esto es una culpa porque no sé, yo me defendí totalmente. Y le puse el pelo, no saben lo que cuesta sacarse los manos del pelo. Me tengo que apurar. Si se le despega del borde significa que ya está. Pero tienen que probar. O sea, meten el dedo ahí y si está muy pegajoso, no está. Casi me pasó el brazo. Puede ser así porque se me pasó muchísimo el brazo. Miren, a mí me queda así, ¿ven? ¿Qué me queda? Oh my god. Yo les íbamos a hacer unos videos de slime, pero como mi hermano me interrumpió, no pude. Bueno, espero que les haya gustado. Denle like, dale slime, suscríbanse, déjenme en los comentarios si les gustó el video. Y adiós, los quiero.